خالتي خواتاتي مساء الخير عليكم بونسوار تو الموند اهلا وسهلا مرحبا بكم في لايف d'Algérie Part مرحبا بكم في لي سواري d'Algérie Part اليوم كيما كل يوم كيما chaque soirée كيما chaque nuit pratiquement les nuits d'Algérie Part des explications des histoires extraordinaires sur l'actualité de notre pays, les dessous de l'actualité de notre pays, les secrets de l'actualité algérienne. مرحبا بكم يا جماعة واهلا وسهلا راكم في Algérie Part. L'information d'abord, le commentaire et l'analyse ensuite, pas de populisme, pas de sensationnalisme, pas de course à la clique. Tout ça on s'en fout, tout ce qui nous intéresse c'est d'éclairer l'opinion publique تاعنا. مرحبا بكم يا جماعة اهلا وسهلا في لايف d'Algérie Part. J'espère que تشوفوا فينا, j'espère que تسمعوا فينا. اليوم عندنا ملفات مثيرة شوية. Nous allons parler un peu de l'histoire de l'Algérie, des dossiers les plus secrets de l'histoire. اليوم راح نحكوا على les dossiers les plus secrets du régime algérien et de certaines personnes qui ont détenu pendant de longues années des secrets importants de l'histoire de l'Algérie. اللي كنا نعرفوا هادو les secrets بالك كنا قادرين نحلوا المشاكل كبيرة في الجزائر, مشاكل سياسية وسورتو مشاكل سياسية ومشاكل اقتصادية, ولكن les personnes هادو اللي مات واللي راح وحتى كل واحد دار les secrets تاعو dans sa tombe. Et malheureusement les Algériens ont été privés de la vérité sur l'histoire de leur pays. يا جماعة مرحبا بكم. On va parler de Bouteflika en Suisse. On va parler de l'histoire essentiellement aujourd'hui, histoire secrète du frère de Bouteflika, le frère de lait de Bouteflika. Abdelaziz Bouteflika ما كانش عنده غير سعيد بوتفليقة, Abdelaziz Bouteflika ما كانش عنده غير مصطفى بوتفليقة ولا عبد الغني بوتفليقة ولا ناصر بوتفليقة اللي معروف عند الجزائريين. بوتفليقة كان عنده خوه من عند سي ان فخير دو لي اللي يماه رضعاته كي كان هو صغير واللي زاد معاه مام اني براتيكمون. Son frère de lait, l'histoire secrète de Mustafa Berli, l'histoire secrète de Abdelaziz Bouteflika à Genève, Messoud Zaggar, Rachid Kaza. On va parler de ces personnages historiques, on va parler de ces Algériens et de leurs terres qui étaient au Maroc, de ces milliards que les Algériens détenaient au Maroc, de ce dossier secret aussi dont personne ne veut parler. ملفات مثيرة يا جماعة. نحكوا على بعض quelques secrets d'histoire de notre pays qui ont été étouffés et qui malheureusement on nous a jamais permis de les connaître parce que لو كان نعرفوهم نفهموا بزاف حوايج على هذا النظام الجزائري, النظام يعني الغامض, l'un des régimes les plus obscurs, l'un des régimes les plus secrets, l'un des régimes les plus compliqués du monde, parce que justement c'est un régime qui a bien caché les secrets de son histoire. يا جماعة إذا راكم هنا مرحبا بكم. نضربكوا واجدين نبداو اليوم يا جماعه نحكوا على بوتفليقه هو اون بارتي دو سا في سكريت. حنا واش نعرفوا الجزائريين واش يعرفوا في بوتفليقه؟ يعرفوا برك كيفاش جا في 99, الوحده الاولى, الوحده الثانيه, الوحده الثالثه, الوحده الرابعه, بيان سور نعرفوا خاوتو كيفاش سعيد بوتفليقه, كيفاش بوتفليقه مرض من 2013. Il est tombé malade bien avant d'abord, mais c'était en partir de 2013 où il est tombé gravement malade. كيفاش الوحده الرابعه تجوزها براتيكمون في الشاريو كيما نقولوا, ولا نعيطوا لهم مول الشريطه. كيفاش سعيد بوتفليقه بان ولا عنده يا جماعه énormément de pouvoir et comment ce Saïd Bouteflika est devenu يعني un véritable cardinal, le prince des coulisses, وين هو يدير وينحي في الوزراء حتى ولا هو le président bis يعني كما كانوا يقولوا عليه une force non constitutionnelle. Mais avant ça يا جماعه il y a une histoire secrète de Bouteflika. Bouteflika il avait un frère secret اللي الجزائريين كاع ما يعرفوش, واللي هذا لو frère secret هو اللي ربى بوتفليقه, هو اللي طلعوا grâce à lui. لو كان ما كانش هذا الخو, هذا l'autre frère secret, le frère que les Algériens ne connaissent pas, هو اللي دخلوا في السياسه, هو اللي ضرب عليه مع هو اللي بومدين الله يرحمه, هو اللي دخلوا في الحكم, هو اللي رفدوا كي كان بوتفليقه في الثمانينات وفي التسعينات مرمي ماشي مخصوص, ما عنده ني دار ني دوار, بعد ما نحاوه من البوفوار 1980 كي جا شادي بن جديد. Ce frère de lait, c'est un véritable frère de lait, يعني خوه من الرضاعة, c'est-à-dire كي مات بوتفليقة رضعاته. هذا الإنسان اللي تاريخ ما حتى قليل très peu de choses نعرفوهم عليه. هذا الإنسان ولكن c'est la véritable boîte noire, أنا pour moi c'est l'une des boîtes noires du régime algérien. ولو كان صح نعرفوا هذه la boîte noire تاع le régime algérien يا جماعة, نقدروا نقولوا باللي
التاريخ هذو الاسرار تاع النظام الجزائري يقدروا يعاونونا للتغيير. دابور نعاودو نقولوا يا جماعه شكون هذا الانسان؟ هذا الانسان اسمه مصطفى بري. شكون مصطفى بري؟ على بالكم من جونفي 1958 كان بوتفليقه في لارمي دو ليبراسيون ناسيونال، كانوا في لا ولايه 5 في كوتي دي فرونتيير افيك لو ماروك. هذا مصطفى بري وبوتفليقه كانوا ايزيتي انسيبارابل في وقت الثوره، ايزيتي انسيبارابل. كانوا يقولوا باللي هما سي دي فخيغ، وكي كان الناس كي في هذاك الوقت كانوا يقولوا باللي بوتفليقه ومصطفى بري سي دي فخيغ، الناس ما فهموهاش وما عن بالهم يمات بوتفليقه كانت عندها طفل، عندها زوج دراري، عندها عبد العزيز بوتفليقه، عندها مصطفى بري. نو في جونفي 2058 خطره في واحد الصاف واحد الجبل، يافي تلاقاو هو مصطفى بري. قبل ما نحكي لكم الحكايه تاعو يعني شوفوا لا بريمونيسيون، شوفوا كيفاش كان بوتفليقه كان صغير كيفاش كان يخمم. بوتفليقه في جونفي 58 تلاقى كان مع خوه هذا مصطفى بري دوك نحكوا عليه، تلاقاو مع زوج من المجاهدين في لا ولايه 5 بالوان دي فرونتيير افيك لو ماروك. بداو قاعدين في صحراء مخبيين في الغابه باش ما يشوفهمش القوات الاستعماريه، يعني لو كولونياليزم بور كي بيس با لي فورس كولونيال بور كي نو بيس با لي روبيري. بداو يقصروا بيناتهم. قال لك يا جماعه بوتفليقه سقساهم قال لهم لو كان تخلص الثوره وتخلص الحرب ونتهناو ويخرج الاستعمار، كل واحد فيكم يقول لي واش هو حاب يدير. واحد يقول له شيميست، واحد يقول له انتربرونور، واحد يقول له كذا. ومن قالوا له وانت سي بوتفليقه وانت عبد العزيز كيسكو تو فا دوفنير في جونفي 58 يعني في جونفي 58 مصدر عبد العزيز بوتفليقه il est né en 1937 1937 en janvier 58 c'est pratiquement حسبوا معايا même pas 20 ans. C'est combien 50 37 de 1937 au 1958. Je vous laisse faire le calcul. Parce que moi je suis complètement يا absorbé par les détails de l'histoire. قال لهم انا je veux devenir président de la République. حبيت نولي رئيس جمهوريه. هذه لو 2 جونفي 1958. بداو يضحكوا عليه، ما كاينش واحد اللي امنا كيفاش بوتفليقه هذاك الوقت جان ميم با 20 ans ولا 19 ans يحب يولي رئيس جمهوريه. ما عليناش. راح مصطفى بري وعبد العزيز بوتفليقه كملوا طريقهم. مصطفى بري واش يكون؟ الناس باش تعرفوه مابنون، باش تعرفوا ليستوار تاعو وتعرفوا الدور تاعو الكبير في التاريخ الجزائري وفي تاريخ عبد العزيز بوتفليقه. مصطفى بري كان زاد في وجده. بوتفليقه وين زاد؟ بوتفليقه زاد في وجده، يماه عيطوا لها المنصوريه غزلاوي. حد كان يعيطوا الحاجه منصوريه غزلاوي. منصوريه غزلاوي في وجده. و 1937 كي زاد بوتفليقه il est né le 2 mars 1937. Il s'avère que cette année, la même année, زاد فيها un certain مصطفى بري. واش يكون هذا مصطفى بري؟ بوتفليقه يمات عبد العزيز بوتفليقه منصوريه غزلاوي كانت خدامه حاكمه واحد الحمام كي ابارتيان à la famille بري. La famille بري هادو في وجده سيتي parmi les familles algériennes les plus riches du Maroc. على بالكم بلي كان عدد كبير من الجزائريين اللي كانوا عايشين في المروك. Au Maroc, il y a un nombre important de familles algériennes qui vivaient au Maroc, et parmi elles, il y avait beaucoup de familles riches qui étaient propriétaires terriens, qui étaient des grands commerçants, propriétaires de hammams, propriétaires, etc. Il y avait vraiment beaucoup de familles algériennes. Donc, à cause de ces familles algériennes, il y a eu un énorme conflit politique entre l'Algérie et le Maroc. بابات بوتفليقه اللي عيطوا احمد بوتفليقه، السي احمد كما عيطوا هذاك الوقت، ويماه منصوريه غزلاوي كانوا خدامين عند لا فامي بري. الاول بابات بوتفليقه احمد بوتفليقه كان يبيع في المارشي دو كوميرس، il était mandataire pour la famille بري. mandataire يعني يبيع له لي برودوي اغريكول تاعو باسكو لا فامي بري تي دي غرو بروبريتير تيريان. ويمات بوتفليقه كانت حكمتهم الحمام. هذاك العام 1937 زاد بوتفليقه عبد العزيز وليدها يعني وليد المنصوريه، وزاد مصطفى بري اللي هو وليد لا فامي بري. هي منصوريه هي اللي رضعت وليدها عبد العزيز، وهي اللي رضعت ولي مصطفى بري، رضعتهم في زوج. دونك مصطفى بري وعبد العزيز بوتفليقه سي دي فخير دو لي، يعني في زوج رضعتهم واحده. باش تعرفوا مليح يا جماعه حكايه لا فامي بري لي تري امبورطونط في تاريخ الجزائر، في تاريخ الثوره الجزائريه، وفي تاريخ المعاصر تاع اليوم. لازم تعرفوا بلي الجزائريين كان هناك اكثر من تقريبا 240 عائله براتيكمون، بريسك 273 فامي، بريسك يعني 300 فامي كي étaient des gros propriétaires terriens au Maroc.
C'est-à-dire au Maroc, avant l'indépendance, et depuis bien avant l'indépendance, depuis les années 30, pour certains depuis les années 20, il y avait des familles algériennes qui كانوا عايشين وكانوا مالكين ملك كبير في المروك. Les deux grandes familles qui avaient beaucoup de propriétés au Maroc, c'était la famille Bouabdallah ou la famille Berri. La famille Bouabdallah, هما اللي كان عندهم des grands terrains في وجدة. وهما اللي داروا في وقت الثورة كانت عندهم la base du Malg. Le Malg, يا جماعة, c'est l'ancêtre du DRS. C'est le premier service de l'enseignement. وهذا le Malg était le service de l'enseignement de la révolution algérienne. Ils étaient en train de s'entraîner. Ils étaient en train de s'entraîner dans une base de logistique qui était située au niveau des terrains ou là sur les terres de la famille Bouabdallah fi Oujda. Elle a été créée, le MALG, c'est le ministère de l'armement et des liaisons générales, créé en 1957. Les Kanhakmou, c'est le fameux Boussouf, qui est le premier général de Qbeltouf, etc. C'est le véritable patron des services secrets algériens. مهم نفهموا التاريخ يا جماعة, نحكي لكم بالتاريخ وتفهموا الملفات, باسكو عندهم أبعاد يا جماعة, أبعاد تاريخية. عندهم أبعاد سياسية وأبعاد تاريخية. La deuxième famille qui est une grande famille, c'est la famille Bouabdallah, la famille Berri. La famille Berri, هما c'était plus riche que la famille Bouabdallah, parce qu'en plus من les terrains agricoles اللي كان عندهم, عندهم ثانيك des hammams, des commerces. C'est une famille algérienne très riche. Malheureusement, هادو les familles algériennes صاروا مشكل في 1973. En 1973, le Maroc, le roi du Maroc, Hassan II à l'époque, il a appliqué il était un jeune roi, parce que en Algérie, on avait de bons rapports avec le roi Mohamed V, اللي كان صراحة داير محمد V, عندنا le boulevard Mohamed V في العاصمة في Alger. Le roi Mohamed V كان ساند الثورة الجزائرية وكان خلى العائلة الجزائريين يعاونوا في la révolution algérienne. Il y avait des bases logistiques au niveau c'est situé sur les terres marocaines. Là, que les armes qui passaient par le Maroc pour soutenir la révolution algérienne. À l'époque de Mohamed V, c'était extraordinaire. Il y avait une entente, une parfaite union. Qui j'ai Hassan II, les deux, les relations ont complètement changé. En 1973, le Maroc, وش دار يا جماعة, دار une politique عندنا la marocanisation des terres, la marocanisation. هذه c'est une politique وش تقول, يعني le Maroc voulait nationaliser tous les terres agricoles اللي كانوا appartenaient à des étrangers. ولا غالب les Algériens كانوا هما اللي عندهم بزاف les terres, c'était les premiers étrangers les plus concernés. Ça s'appelle exactement la marocanisation. La marocanisation, la loi sur la marocanisation, c'était un programme politique اللي دارو حسن II اللي بدا من 73 ل 77 وزاد. Malheureusement, qui دار le Maroc quand il a pratiqué cette politique, نحى كاع les terrains et les grosses propriétés تاع اكثر من 273 عائلة جزائرية. منهم هذه عائلة بري اللي هي العائلة اللي كانت عايشة عندهم لا فامي بوتفليقة, واللي تربى معاهم عبد العزيز بوتفليقة, واللي خوه يعني مرضاعة مصطفى بري كان وليد العائلة هذه. باش تفهموا مليح العلاقات التاريخية, c'est un dossier parce que les Algériens croient que le problème entre l'Algérie et le Maroc est uniquement le Sahara occidental. Non, le problème entre l'Algérie et le Maroc, ce n'est pas uniquement le Sahara occidental. C'est d'abord, ça a commencé bien avant le Sahara occidental. Ça a commencé par ce programme de la marocanisation, de la marocanisation, plus exactement, la marocanisation des terres agricoles. علاش, parce que في 73 273 قريب 300 عائلة جزائرية نحاولوا أكثر من 16,000 قطار. يعني plus de pratiquement 17,000 hectares ont été enlevés à presque 300 familles algériennes. واحد 273, 274. هذو عائلات جزائرية كان عندهم دي تيران, دي اكسبلوطاسيون اغريكول, كانوا روحهم والو. كاين جزائريين اللي دخلوا من المغرب, اللي دخلوا بالماروك, دخلوا ديريكتومون افيك يديهم فير يديهم طالعين, ما كان والو يعني براتيكمون حابسه. دحاو لهم كاع لي تير تاعهم. Ce sont des milliers d'hectares, vraiment des milliers d'hectares. On estime اليوم que la valeur marchande les terres qui appartenaient aux Algériens et qui ont été enlevées par le Maroc aux Algériens, ça vaut jusqu'à 2 milliards d'euros avec la valeur d'aujourd'hui. يعني la valeur marchande تاع هاد les terres اليوم راهم pratiquement 2 milliards d'euros. يعني هذاك الوقت imagine 2 milliards d'euros كانوا كاسبينهم عائلات جزائرية في المروك ونحاولهم لي تيران تاعهم وراحوا.
C'est grave. C'était un drame historique pour les Algériens. Malheureusement, le Maroc n'a pas accepté, il a violé. أنا نحكي لكم التاريخ. ما راني مع النظام المغربي، ما راني مع النظام الجزائري، انا راني مع الحق. encore une fois كاين تاريخ لازم نحكيوه، ولازم الجزائريين يعرفوا علاش. باسكو نورمالمون كان اتفاقيه بين الجزائر والمغرب. Il y avait un accord, une convention entre l'Algérie et le Maroc. C'est une convention qui a été signée le 15 mars 1969. À l'époque, elle a été signée par le ministre des Affaires étrangères algérien qui était à l'époque Abdelaziz Bouteflika, et par le ministre des Affaires étrangères marocain qui était Ahmed Al-Araqi. La convention, la convention a dit les Algériens et les Marocains ont les mêmes droits de propriété ou les mêmes droits professionnels في الماروك كون في الجزائر. يعني الجزائريين اللي عايشين في المروك عندهم كاع الحقوق تاعهم التجاريه والاجتماعيه والاقتصاديه كما المغاربه، والمغاربه في الجزائر عندهم الحقوق الاجتماعيه والاقتصاديه كما الجزائريين. C'est une convention qui a été signée par le 15 janvier 1960. Elle a été négociée à Ifrane. Voilà, plus exactement, elle a été dans le Maroc, elle a été le 15 février 1969. Et elle est entrée en application à partir du 15 mars 1969. Ou normalement, l'article 5 de cette convention, comme l'article 5, je fais une مشاكل كيفاش بدات بين le Maroc et l'Algérie malheureusement. L'article 5 de cette convention, qu'est-ce qu'il dit? Il dit que les Algériens au Maroc, comme les Marocains en Algérie, pourront assurer la gestion sous toutes les formes de leurs biens mobiliers, immobiliers, soit directement, soit par mandataire, ainsi qu'exercer toute activité industrielle, commerciale ou agricole. Le tout au même titre que les nationaux. L'article 5 هذا اللي كراه يعني على حسب الاتفاقية اللي دارتها بين الجزائر والمغرب 1969 و 1969, les Algériens au Maroc, comme les Marocains en Algérie, peuvent avoir des biens immobiliers, des commerciaux et faire une activité économique et industrielle. Hassan II n'a pas respecté cette convention. Mouraha, le Maroc il a حاوس ونحى les terrains à plusieurs dizaines de femmes, plus d'une centaine de familles algériennes. Bien sûr, les familles algériennes qui دخلوا الجزائر دخلوا معاهم الخدامين كانوا عايشين معاهم اكسيتيرا كيما لي بوتفليقه كانوا خدامين عند لي بري. دونك لي بري كي نحاو لهم لي تيران اكسيتيرا لي بوتفليقه دخلوا مع لي بري en Algérie. On riposte, Boumediene, il va riposter. Il y a Hassan de Tahaous les Algériens, Boumediene il haouse les Marocains. Et c'est là ce qu'on appelle les fameux Marocains expulsés d'Algérie, à partir de 1975, fin 1974, 1975. On estime que pratiquement 45 000 familles marocaines ont été expulsées de l'Algérie. Mais la grosse différence, c'est que les Marocains d'Algérie n'étaient pas des riches, ne possédaient pas beaucoup de terres, de commerce, etc. Alors que les Algériens qui ont vécu dans le Maroc possédaient des villes, possédaient des terres, des exploitations agricoles. C'est la grosse différence. Et le dossier, il empoisonne jusqu'à aujourd'hui les relations entre le Maroc et l'Algérie. Jusqu'à maintenant. Il empoisonne. Et parmi les problèmes et parmi les gros problèmes qui causent une guerre froide, c'était ce dossier-là qui n'est pas encore réglé. L'Algérie a demandé au Maroc officiellement d'indemniser ses familles. Aujourd'hui, 17 000 hectares, ça vaut pratiquement 2 milliards. Ou le Maroc demande la même chose. Les Marocains, 45 000 familles, d'ailleurs une association, c'est l'association des Marocains expulsés d'Algérie. Il y a une ملف كبير سياسي كبير اللي normalement لو كان الدولتين يعني les deux États, le Maroc et l'Algérie, doivent revenir à la convention de 1969. La convention d'Ifrane de 15 février 1969, appliquée à partir du 15 mars 1969, c'est une convention qui règle tous les problèmes. كل جزائري عنده الحق يخدم في المغرب، كل مروكي عنده الحق يخدم في الجزائر. Malheureusement, ça n'a pas été fait. C'est l'une des raisons. يعني باش نفهمكم مهم تفهموا يا جماعه باش ما نكونوش في الشعبويه وفي الخرطيم بلي المشكل ما عندوش علاقه. المشكل بين الجزائر والمغرب ما عندوش علاقه برك مع الصحراء الغربيه. عنده un gros problème. Ça a commencé bien avant le Sahara occidental parce que les Marocains ils disent que le problème est uniquement lorsque nous avons fait la marche verte pour prendre le Sahara occidental. Ce qu'il faut, ça a commencé en 1973 avec l'expulsion des agriculteurs et des grandes familles propriétaires de terrain au Maroc. هذه الأولى une parenthèse historique باش تعرفوها. لي بري ما مصطفى بري مور الثورة اكسيتيرا هو كيفاش مصطفى بري عاون بوتفليقه باش يولي يعني خوه اللي هو رضع من عند يمات بوتفليقه هي
حجة منصورية كيفاش مصطفى بري عاون بوتفليقة باش يولي رئيس الجمهورية. هذاك الوقت مصطفى بري كانت عنده علاقة مليحة مع بومدين. داير مصطفى بري في وقت الثورة باسكو العائلة تاعو وعائلة تاع بو عبد الله وعائلة تاع الجزائريين اللي كانوا عايشين في المغرب هما اللي ils ont financé la révolution algérienne. Ils ont surtout pris en charge et les frais d'existence de l'armée des frontières. Ils ont financé la formation du MAL au niveau de sa base à Oujda, les troupes qui étaient au niveau des frontières, les séances d'entraînement, le passage des armes, l'achat des armes à l'étranger et son passage via le Maroc jusqu'au Mali en Algérie. هذاك الوقت في سنوات الثورة مصطفى بري كان عنده علاقة صداقة مع بومدين. هو بومدين داير مصطفى بري كانوا يعيطوا له هذاك الوقت لو بوتي بومدين الصغير. مور الثورة مصطفى بري راح ضرب على خوه قال هضر مع هواري بومدين قال له هادي بوتفليقة عاونوه هاو خويا اكسيتيرا. ناتورالمون بوتفليقة تعرفوا لا كارير تاعو il était ministre rapidement. Il était très rapidement ministre. Parmi les plus jeunes ministres pratiquement de l'histoire, parce qu'il a commencé par le département du ministère des Sports et de la Jeunesse. من بعد باش راح conseiller d'État auprès du président de la République. ومن بعد باش ولا ministre des Affaires étrangères. كان قبل ما يكون بوتفليقة ministre des Affaires étrangères من septembre 1963 jusqu'au mars 1979. كان قبل حاكم entre الاستقلال يعني من سبتمبر 62 jusqu'au septembre 63 كان حاكم le ministère des sports et du tourisme plus exactement. هذاك الوقت مصطفى بري كان موصي عليه يعني وين يتلاقى مع بومدين يوصي عليه على خوه الصغير بوتفليقة وايزون ماماج تربوا كيف في عائله وحده رضعتهم يمات وحده. كي يطلع بومدين البوفوار اكسيتيرا بعد 1965 طلعت بوتفليقة طلع ولا membre du conseil de la révolution depuis le 20 juin 1965 هو ولا محاكم ministère des affaires étrangères jusqu'en 1979 يعني حتى كي مات براتيكمون بومدين. هذاك الوقت كاع مصطفى بري هو يعاون في خوه عبد العزيز بوتفليقة باش يقعد في لو بوفوار غراس ا سا غولاسيون بريفيليجي مع بومدين. مانتنون مصطفى بري واش دار مور الثورة يعني باش تعرفوا مليح التاريخ باش تعرفوا مليح. هذا مصطفى بري لو فخير سكري دو عبد العزيز بوتفليقة. بومدين في الثورة دار دو استراتيجي. واش دار؟ قال لك انا جي بزوان دو لوبي. عندي السياسة الخارجية من وزير الخارجية تاعي عندي السياسة الرسمية جي لا بوليتيك اترونجير كي اوفيسيال افيك لوبينغ مي لافي دو لوبيست كان يخدم معاهم اللي كانوا هما صحابو. الاول هذا مصطفى بري اللي ماشي معروف بزاف والاول معروف بزاف الجزائريين يعرفوه. الاول يعيطوا له مسعود زقار. certainement تسمعوا برا مسعود زقار l'homme le plus riche pratiquement de l'histoire algérienne. مسعود زقار رشيد كازا كان اسمه في الثورة رشيد كازا. مسعود زقار يا جماعة depuis 1965 jusqu'à pratiquement début des années 80 كان le plus grand milliardaire algérien pour ne pas dire africain ولا arabe. مسعود زقار يا جماعة حكايته فين؟ فريمون انا ما نفهمش يا جماعه كيفاش الجزائريين ما يعرفوش تاريخ مسعود زقار. نورمالمون تاريخ مسعود زقار يقراوه في المدرسه ولا يديروا عليه دي فيلم. مسعود زقار كان بومدين خدم بمسعود زقار ومصطفى بري باسكو لي دو ايتي تري دوي في لي زافير. مصطفى بري il est issu d'une famille très riche au Maroc donc تربى على لي زافير تربى على والديه qui étaient vraiment des commerçants. مسعود زقار عاونوا ثاني بومدين قالوا لازم نتوما في زوج vous devenez des lobbyistes vous devez devenir des hommes d'affaires à l'international qui réussissent. مسعود زقار يا جماعه في السبعينات يعني في السبعينات كان جزائري وليد العلمة. مصطفى بري وليد وجده تلمساني من وجده. مسعود زقار اللي كان يعيطوا له رشيد كازا هذاك الوقت هو من العلمة من ولاية سطيف. مسعود زقار في السبعينات كان قدر جزائري. هذا الجزائري كان عنده شوفوا كان عنده دي زوتيل في لا سويس دي زوتيل في فرنسا دي بيان ايموبيلي في اسبانيا ان اوتيل في مدريد شاري دي زوتيل في المانيكان كان عنده في الباهاماس في السبعينات كان عنده في الباهاماس. هذاك الوقت مسعود زقار في السبعينات قدر يشري une société importante en Allemagne. c'est une société qui fabrique des équipements militaires de télécommunication. قدر يشريها هو. la société s'appelle Télémit. C'est très peu connu cet épisode de l'histoire, mais c'est important que vous le connaissiez, Ajma. Monsieur Zgar avait un énorme, il a constitué un empire financier dans les années 70.
la fin des années 60, durant les années 80, la fin des années 60 jusqu'à la fin des années 70, qu'il a un empire. Un empire, عنده le domaine, عنده un grand domaine في poisson في البير, des villas et des domaines في اسبانيا, في فرنسا, في الباهاماس, في اسبانيا, une société d'armes, كان un marchand d'armes. دار بزاف دراهم grâce à ses contacts dans le marchand في المارشون des armes. كاين بعض من الجزائريين ما يعرفوش تاريخ مسعود الزقار، يقول لك هذا السراخ كان يسرق مع بومدين، كان بومدين يشري له في يمشي بومدين، هو لا علاقه. هما باش تعرفوا مليح بلي مسعود الزقار دار دراهم غراس سي غولاسيون مع واحد كان صاحب واحد باباه اللي تان او ريسبونسابل في لاسيا. هكذا جيمي اوبل يعيطوا له جيمي اوبل. هذا اوبل يا جماعه باباه كان ان ريسبونسابل كوم لا سيا افون كان سابيل لا سيا، كان يعيطوا لها لو اس اس، كان يعيط لها لو اس اس. هذا جيمي اوبل باباه كان وليدو كان صاحب مسعود الزقار، ومسعود الزقار واش دار في لي زافير تاعو؟ خدم وليدو، عطالو دي زونتربريز يخدمهم في لا سويس، يعني يخدم معاه في لي زونتربريز تاعو في لا سويس في الالمان اكسيتيرا. بابات هذا جيمي اوبل هو جيمي اوبل جونيور، كاين كيما جورج بوش جونيور وجورج بوش سينيور. بابا كان était un ancien commandant de l'OAS, voilà, un ancien commandant de l'OASS qui était l'ancêtre de la CIA. Grâce aux relations de son père, يعني grâce مسعود الزقار خدم لي relations تاع son père ولا يعرف سياسيين كبار في الامريكان، ولا بومدين يخدم به une force de lobbying في les États-Unis. مسعود الزقار كان يدافع على les intérêts de l'Algérie يا جماعه في الامريكان. Par exemple, نهار l'Algérie voulait nationaliser le pétrole au 1960 début des années 70. مسعود الزقار هو اللي قنع لي زيتازوني باش pour que la Maison Blanche ne s'oppose pas à la nationalisation des hydrocarbures qui a été décidée le 24 février 1971. مسعود الزقار il a fait du lobbying باش la Maison Blanche, les autorités américaines soutiennent cette option. Il a toujours voulu, مسعود الزقار il a toujours milité dans les coulisses grâce à ses relations مع le père de Jimmy Obel, mais les anciens de la CIA et les anciens de l'OSS. Il s'est introduit jusque dans des soirées de la Maison Blanche à Washington. Il a rencontré des politiques très proches de l'entourage des présidents Kennedy. Mais il y a les républicains, il y a les démocrates. Un réseau international extraordinaire. Extraordinaire. هذا مسعود الزقار معروف من مصطفى بري لا ميم شوز. مصطفى بري اللي هو خو بوتفليقه كانت عنده لا ليسونس اكسكلوزيف تاع بي ام دبليو جوست ابري لانديبوندونس. كان توت لي باغ اكزومبل لي موطو بي ام دبليو تاع لا بوليس الجيريان كان هو اللي يجيبهم. من بعد لي دو راحوا شراو ان اوتيل في جنيف. مصطفى بري ومسعود الزقار كان عندهم ان اوتيل في جنيف كانوا يخدموا به كيف. Je vais vous donner le nom exact de cet hôtel. Cet hôtel s'appelle le Century 21. Le Century 21 de Genève. شراو هادو لي دو الجيريان مصطفى بري ومسعود الزقار. بصح بدراهمهم واش كان يدير بومدين؟ مصطفى بري باغ اكزومبل مع الزقار كانوا يعاونوا في بعض الحركات السياسيه اللي كانت الجزائر عندها علاقات stratégie معاهم. Par exemple, pour emmerder la France, quand l'Algérie avait des problèmes avec la France, l'Algérie elle a soutenu financièrement et politiquement un mouvement politique qui s'appelle le FLNC. Le FLNC, c'est le Front de Libération Nationale de la Corse. هنا عندهم في فرنسا un pays, une île qui s'appelle la Corse. Dans les Corses كان عندهم يعني un mouvement indépendantiste. اللي داروه في السبعينات 75 76 بدا يخدم 74 75 76. L'Algérie a financé une partie de ce mouvement. في موريتي il y avait des réunions في موريتي بين les leaders du FLNC هذا مع دي représentants du régime algérien. ومصطفى بري ومسعود الزقار كانوا يعاونوهم باش يجيبوا لهم السلاح باش يجيبوا لهم دراهم اكسيتيرا. C'était pour contrecarrer le lobbying de la France contre l'Algérie. Tout يعني vous soutenez des pays anti-Algérie, احنا on soutient des mouvements anti-français. Par exemple le Polisario كان هذاك مسعود الزقار كان يعاونهم باش يجيب لهم دراهم باش يجيب لهم السلاح. كان مصطفى بري كيف دونك مصطفى بري ومسعود الزقار سيتي ce qu'on appelle la diplomatie parallèle de بومدين. وكان بومدين تاكل عليهم باسكو بومدين كان خوفو نهار طاهر الزبيري دار لو كو ديتا تاعو كونتر بومدين quand il a essayé de faire un coup d'état en décembre 1967.
في ديسمبر 1967 بومدين خاف على روحه قال لك ماشي يلعبوها لي دونك جو نفي بلو كونتي سور لارمي دار دي زون دافير تاوعو اللي هما مصطفى بري خو بوتفليقه واللي هو كان صاحبه من وقت الثوره مع مسعود الزكار باش يخدم بهم ليترونجي باش يدير بهم علاقات خارجيه كبيره نوطامون علاقات مع الولايات المتحده الامريكيه ولا مع الدول الاوروبيه واخرى كيما المانيا ولا سويسرا باش من بعد يحمي روحه باش بومدين داكشي ما صرالو عنده شكون يصرف عليه عنده شكون يحمي روحه وعنده شكون يدبر له الدراهم باش يعاود يجيب pour reconquérir le pouvoir ça est une stratégie politique elle est très bien étudiée تاع بومدين وبهذا العقليه غراس بومدين مصطفى بري ومسعود الزكار ils ont pu travailler à l'étranger par exemple la fortune de مسعود الزكار a été estimée jusqu'à 2 milliards d'euros en plein années 470 2 milliards d'euros, l'équivalent, c'est quand on fait par exemple les comparatifs bon, c'est pas la même chose bien sûr, c'est pas 2 milliards d'euros à l'époque, c'est pratiquement 300 milliards de dollars maintenant. Non, c'est pratiquement 2 milliards d'euros par rapport à la valeur de ces 2 milliards d'euros d'aujourd'hui, le nombre des actifs et ce qu'il a pu construire comme entreprise, comme s'il y a le numéro 1 en Allemagne, l'entreprise numéro 1 en Allemagne de fabrication des équipements militaires de télécommunication كانت عتشادها الجزائري هذا مسعود الزكار مي لا غالب الجزائريين ما يعرفوش تاريخ ما يعرفوش ما قررنا ما قراوناش ما حوسوا علينا ما نبحثوش ما نقراوش تبعوا غير لي فيك نيوز وهذا سرق هذا وهذا قتل هذا وهذا دار مرت هذا ولا خروط ما عليناش خلونا من التفاهات لي زابسورديتي ما زكار قعد بويسون بري كيف قعدوا بويسون بري par exemple il avait des villes il avait une ville à Genève que lorsqu'elle a été vendue, elle lui a rapporté 20 millions d'euros. 20 millions d'euros. Kenjen est dans un quartier où c'est mon colonie. Colonie à défi Genève, c'est un quartier très chic. Les Algériens m'y Genève. Mais colonie, c'est un quartier résidentiel, il n'y a que les villas, etc. Ben, elle a une villa qui valait jusqu'à 20 millions d'euros. Malheureusement, Mustafa Berri ou مسعود الزكار ne vont pas connaître le même destin. Ne vont pas connaître le même destin. On résume مسعود الزكار qui met بومدين جا شاد لي جماعة العربي بالخير. جماعة العربي بالخير. وانا بزاف الناس الجزائريين ما يعرفوش العلاقات بين العربي بالخير وشادلي. العربي بالخير يا جماعة qui était le directeur de cabinet de Chadli Ben Jdid et qu'on appelait le cardinal qui était le véritable cerveau du DRS. Le DRS moderne d'un général Toufir, etc. يا جماعة c'était العربي بالخير. Mais العربي بالخير علاش كان مقرب بزاف على شادلي بن جديد. نحكي لكم هادو لي بتيت بارونتيز باش تفهموا هادو ملفات تاريخية مهمة اللي عندهم علاقة كبيرة مع الحاضر. ودوك تفهموا في à la fin la relation directe entre ces gros dossiers du passé avec l'actualité le présent de l'Algérie. العربي بالخير اللي هو متيارت واللي كان هو par exemple c'est lui qui a repéré Toufik. C'est lui qui حبوا Toufik qui كان attaché militaire en Libye كانوا حابين يديروا لا روتريت. هو اللي عاود جابوه وحطوه في لي سيرفيس دونسينيومون وتكلى عليه وشافوه كوم فوتور باترون. العربي بالخير سي l'architecte du régime algérien moderne. يعني من les années 80, années 90 jusqu'à aujourd'hui, le régime algérien fonctionne selon les pensées, les modes de fonctionnement de العربي بالخير. العربي بالخير علاش كان عنده البوفوار كبير مع شادلي بن جديد؟ باسكو كي كانوا في وهران مرت شادلي بن جديد حليمه ومرت العربي بالخير مريم كانوا خدامين في زوج دون لا ميم بوست دون بيرو دو بوست في وهران. مريم كانت تخرج مع العربي بالخير وحليمه كانت تخرج مع شادلي بن جديد. وحليمه تزوجت من بعد مع شادلي بن جديد ومريم تزوجت من بعد مع العربي بالخير. مي حليمه ومريم كانوا صحابات. كي طلع ولا رئيس جمهوريه شادلي بن جديد مريم عيط سي غابروشي دو سا كوبين حليمه مرت شادلي وقالت لها عاونيني ضربي على راجلي. ثم شادلي بن جديد كانوا صحاب باسكو كانوا صحاب زمان في السبعينات وكذا بصح ما كانوش دي زامي انتيم. C'est grâce à ça c'est très peu d'Algériens qui le savent. C'est vraiment important de comprendre comment le régime algérien fonctionne. Et le rôle important des femmes dans les coulisses. حليمة تضرب على صاحبتها مريم وشادلي يعاود يجيب العربي بالخير يديرو ديريكتور دو كابيني. العربي بالخير غير طلع البوفوار واش يدير؟ حب يكسر كاع لي ريزو تاع بومدين. واش بناه بومدين؟ العربي بالخير حب يكسرو. علاه؟
pour avoir واش قال شادلي قال له si tu veux gouverner si tu veux avoir le véritable pouvoir لازم تنحي من تاريخ بومدين لازم ما كاين aucun pouvoir parallèle لازم غير انت اللي تحكم انت اللي تخيل لي زانترميديير تاعك وانت دير لي بروبر بيون تاعك ولي بروبر زوم تاعك tu ne peux pas travailler avec les hommes et les clans qui ont été constitués ou créés par Boumediene au service de Boumediene هنايا à partir des années début des années 80 يعيطوا له مسكين مع الزقار طاح داروا له ان بياج العربي بالخير دار له ان بياج واش يدير له يقول له 1900 plus exactement 1900 en 1980 en 1981 si je me trompe pas يعيط له je vais vous donner la date exactement il descend à Alger en 1981 ils lui font un piège où ils vont l'arrêter ويديروا له زعما تهمه كبيره شو كيما التهم تاع النظام الحالي تخابر وما على باليش وداروا عليه تهم كبيره يعني فريمون دي زاكوزاسيون تري دونجوروز زقار ما يحكموه ويحطوه في الحبس 32 موا 32 شهر في 30 شهر هذا ما كاين ني غوفرني ما داروا له ني بروسي ني جوستيس ني كوا كو سوا en janvier 1983 voilà. Il a été arrêté en janvier 1983, il a été incarcéré 32 mois. Même en 1985, le 27 septembre, le 29 septembre 1985, باش داروا له un procès وقعد في الحبس jusqu'à octobre 1985. قعد في الحبس jusqu'à octobre 1985. فهذاك كي كان في الحبس كسروه، نحاولوا كي حطوه في الحبس كسروا له كاع لي زافير تاعو. ما بقى له والو مسعود الزقار، ومسعود الزقار باش خرج من الحبس c'était les Américains, ses amis américains qui ont intervenu pour lui. Il y a eu un lobbying des États-Unis d'Amérique auprès du régime de Chadli pour le faire sortir et le libérer. Bien sûr, mais pendant 32 mois, ou dans la prison militaire, ou Joseph tribunal militaire تاع بليده ou كان dans une prison جوز الحبس في بليده يعني كسروا له كاع حياته خرج مريض خرج ماشي مليح ومن بعد كي خرج في اكتوبر 85 ما خلاوهاش يفواياجي ما حتى براتيكمون jusqu'à pratiquement 86 ou jusqu'à avril 1986 où il a récupéré son passeport pour pouvoir voyager. كي خرج etc خلاص 21 نوفمبر 87 مات. يعني الحبس واش صاروا في الحبس واش كيما داروا السخط المعذب لحد الان ما على بالناش واش صرا. على بالكم باللي le procès de مسعود الزقار il a été enregistré le procès du 29 septembre 1985. Il y a eu des enregistrements normalement il a été enregistré في التريبيونال ميليتير تاع بليده. مي لحد الان مش ما على بالناش وين راهم لي زونجسترمون هادو باسكو لو كان نعرفوا هادو لي زونجسترمون وكيفاش مسعود الزقار دافع على روحه واش حكى واش دار مع بومدين واش دار مع النظام الجزائري لو كان نقدروا نفهموا بزاف واش راهو صار يجمع اليوم وكان نفهموا بزاف واحد الملفات كبيره مي مالوروزمون يا جماعه لي زونجسترمون on les a jamais trouvés. Et d'ailleurs, moi je défie, je ne comprends pas pourquoi on n'ouvre pas une enquête officielle sur l'affaire Zgar. C'est un gros dossier, c'est un nombre d'affaires qui pesait, comme pratiquement 2 milliards d'euros par rapport à la valeur, c'est la valeur de 2 milliards d'euros d'aujourd'hui. Ça ne veut pas dire qu'il possédait encore une fois 2 milliards d'euros à l'époque. S'il possédait 200 millions de francs, ça veut dire que c'est 2 milliards d'euros d'aujourd'hui, avec tous les biens immobiliers qu'il avait. هذا le procès تاع 29 septembre 85 ما كان والو. La plupart des accusés خرجوهم براءة. هو افريل 86 عطاو له الباسبور. راح عاود بقاوش بقى له مسكين قعروه تقبوه. يعني النظام الجزائري كسروا كاع مسعود الزقار ما خلى فيه والو. واش كان عنده شركات في المانيا الباهاماس الامريكان خلاو له كالكو بيان بقى له باك لوتيل تاعو في مدريد وخلاو له الفيلا تاعو في بوارسون في البيار ان دومين شباب في بوارسون. هو راح لمدريد عاش تما مالوزمون قتلته القنطه مات le 21 novembre 1987 وكان pratiquement le gérant espagnol de ses affaires en Espagne Roberto Sancho هو qui l'a assisté à sa mort ou jusqu'à maintenant il est mort il a enterré tous ses secrets avec lui. Il a tout dit dans un procès historique le 29 septembre 1985. Mais les cassettes des enregistrements هادو n'ont jamais été retrouvés. ولو كان نصيبوهم يا جماعه على بالي باللي اسرار النظام العسكري والنظام تاع بومدين والصفقات السريه تاع الجزائر هذاك الوقت كاع نعرفوها باسكو علاه باسكو العربي بالخير وشادلي بالجديد حبوا يديروا من مسعود الزقار ان تخيط حبوا يردوه خاين وهو ما هو ماهوش خاين هو خدم لبلادو دار دراهم مي خدم لبلادو وعاون بلادو في بزاف حوايج. Affaire close, les Américains sont intervenus
باللوبيين تاع لي زيتازوني دار 32 شهر حبس خرجوه دوسي كلوتوري لي زونجسترومون ديسبارو لي بروف اون ديسبارو هو عاودو خلاوه يفواياجي 86 راح مات في الاسبان le 20 novembre 87 tout simplement il est mort on saura jamais comment كاين يحصلوها في لي سيرفيس الجيريان انا je pense pas. Je fais partie de ceux qui disent pourquoi les services algériens vont tuer Msoud Zelgar 87. خلاص تقبوه نحاولوا دراهمو عذبوه في الحبس ضربوه ما خلوا فيه والو بهدلوه ils l'ont complètement humilié ما بقى فيه والو دونك مسعود زكار a été complètement oublié. شكون اللي بقى مصطفى بري. مصطفى بري كان عايش حب غير مات بومدين حبس لي زافير تاعو مع الجيري خلاص il a tout gardé au niveau de la Suisse au niveau de l'Europe خدم قاعد تو غاردي اون اوروب كنت عنده الفيلا تاعو في كولوني لي بيان موبيلي تاعو في كولوني لي زافير تاعو لي زافير تاعو اون اوروب il faisait des voix il faisait même en Afrique il était dans le diamant il avait des affaires internationales il était pas aussi riche comme Saoud Zeggar ni aussi connu mais كان يعني pratiquement c'était la deuxième fortune en Algérie historiquement parlant à cette époque مول بسعود زكار. هذاك الوقت كي مات بومدين اكسيتيرا بوتفليقه على بالكم بلي صاروا مشكل كبير شاد اللي حاوزوا حبوا يدخلوه الحبس داروا له افير كبيره في لاكور دي كونت تشفاو لها 1980 كيف داروا له افير كبيره في 1983 وين لاكور دي كونت في الى لاكور دي كونت في 1938 83 و 1983 لا كونداني بوتفليقه رومبورسي 2 مليون دو دينار على ليبوك 3 مليون دو فرون. هذه الحكايه بزاف الجزائريين ما يعرفوهاش يا جماعه باسكو على ليبوك بوتفليقه كان داخل دون ان سكاندال كبير سي لو سكاندال دي فينانسمون دي زامباساد d'Algérie à l'étranger. Les ambassades d'Algérie à l'étranger كان عندهم واحد البودجي اللي كان يتي جيري ديريكتومون بار لو مينيستر دي زافير étrangères. À l'époque il était dirigé par بوتفليقه هذا لو مينيستر دي زافير étrangères كما حكيت لكم دو 63 à 79 يعني من 63 ل 79 لو بودجي هذاك سيتي 60 مليون دو فرون. C'est énorme à l'époque, c'était un énorme budget. Ou une partie de ce budget, le budget, tout cet argent, quand il était géré dans un compte bancaire, dans une banque suisse, où c'est la Société des banques suisses, la SBS de Genève. La SBS. La SBS à Genève est une banque suisse qui gérait entièrement l'argent des ambassades algériennes à l'étranger. On a découvert مول بوتفليقه لا كور دي كونت مجلس محاسبه كي راح مات المدينه اكسيتيرا داروا اون غروس انكيت شافوا بلي مونكي بوكو دارجون منهم 3 مليون دو فرون. بوتفليقه ايتي كونداني ما هرب من البلاد كي هرب من البلاد وين راح عاش بوتفليقه هنا لازم تعرفوا الحكايه الصحيحه باسكو لو كان ماشي مصطفى بري امبوسيبل قلت لكم بلي مصطفى بري هو اللي رد بوتفليقه وزير خارجيه ومن الركائز النظام البومديني et c'est grâce à lui qu'il est devenu l'un des piliers du régime de Boumediene. بوتفليقه كي راح خلاص يعني ولا فقير هرب من الجزائر خاطر كان قاعد في الجيري دخلوه للحبس ويديروا له كيما مسعود زكار يدخلوه للحبس ويتقبوه ويقضوا على حياته. هو هرب عاش بصح وين عاش في لا سويس عند خوه ماشي صاحبه خاطر الناس يقول لك صاحبه خوه مصطفى بري سون فخير دو لي كان عايش معاه في كولوني كان عايش معاه في لي فيلا في لي زابارتمون تاعو كان عايش لا بيل في مع خو باسكو خو كان عنده دراهم مي كان خايف لا بروف كان تالمو خايف قال لك اون فوا يافي اون سواري هذا مصطفى بري سا فام لي سويسيس يعيطولها ميشلين بري سي اون فام سويسيس خطره قال لك داروا الشامبان داروا اون سواري دو شامبان قلع الشامبان برك كما كونطون في كراكي كونطون نوفر اون بوتاي دو شامبان صافي دو بروي بوتفليقه سمع الحس هذاك عم بالو رصاص تخبى تحت الطابله باسكو هذاك الوقت كان خايف يجيو يقتلوه تالمو شاد لي والنظام تاع العربي بالخير والنظام الجديد كان يحب يحوس عليه دونك il avait c'est pour vous dire cette anecdote qu'il avait vraiment très peur. قعد عند خوه بعديك 1985 راح صاب خدمه في ابو ظبي عند لي بي دو غولف مالغري كدا مازال ما رفدش روحو يعني كان يدير دي فاي فيان. بوتفليقه على ليبوك كان فقير تالمو فقير خاطر تلاقى مع صحفي جزائري في سنه 80 في جنيف قال له كي ورا له الفيزا تاعو متقوبه قال له ها الفيزا تاعي متقوبه يعني تالمو كان فقير يعني كان عايش بدراهم خوه مصطفى بري عايشوا من لا فام ديبي من لا فان لي 1980 jusqu'à pratiquement la fin des années 90 هو عايش مو بوتفليقه كان يطلع ويحبط كان يخدم شويه في ابو ظبي بدا يرفد روحو براتيكمون 1985 بدا يرفد روحو ولكن قعد براتيكمون ما طايح يعني il était instable il était complètement instable. ومن بعد بوتفليقه s'est inscrit. عبالكم حياة بوتفليقه c'est une énorme complication
énorme. C'est un véritable film. Un véritable film. بدا يقرا في جنيف وبدا يقرا حب se rattraper وكان يقرا ويسي رابروشي. كان عنده البروفيسور تاعو Alain Bitar. هذا Alain Bitar il a ouvert une librairie à Genève. يعرف مليح بوتفليقة يعرف مليح باسكو كان خالطو etc. On va passer toute cette histoire parce qu'il faudra peut-être toute une émission pour en parler. C'est pas la vie de Bouteflika qui nous intéresse, c'est la relation avec son frère. Parce que حياته كاع عايش معاه. حياته كاع عايش معاه. بوتفليقة à un moment donné يعني الغلطة اللي دارها واش صرا كيفاش بوتفليقة دار مع خوه وهنايا صوت عليه احمد كونيناف. وهنا صوت عليه. شوف هذه الحلقة مهمة يا جماعة باش تفهموا من بعد كيفاش لي كويناف ولا عندهم اون انفلونس كبيره. حيتو كاع بوتفليقة عايش مع مصطفى بري ومع دراهم. صوف كو مصطفى بري فيغ لا فان دي زاني ديبي دي زاني 90 لا فان دي زاني 80 ولا ما يتفاهمش مع مرتو ميشلين. هو عنده توت دراري. الى 3 زونفون بلوس ان اونفون ادوبتيف. الى 4 مصطفى بري دار مع مرتو ميشلين. حبوا يطلقوا. مرتو حبت تطلق. هو خاف على ولادو. Parce que sa mère elle est suissesse, leur mère elle est suissesse, étrangère, etc. كان خايف على ولادو انهم يتربوا على الاوروبيان وينساو باباهم. واش فاهم مع مرتو ميشلين؟ قال لك نعطيك توت ما فورتون، جو تو دون اون غروند بارتي دو ما فورتون، نربي برك ولادي. يعني je veux avoir la garde de mes enfants et pouvoir les éduquer comme je veux et les voir comme je veux. Elle a fait le deal, elle a accepté. Mais en donnant une partie importante de sa fortune, Mustafa Berri s'est affaibli. يعني ولا فقير تفقر يعني devenu un peu pauvre. وهنا لا فورتون تاعو اللي كانت عنده بدات طيح به. طاحت به. ولكن مصطفى بري ما كانش يحكي لخوه بوتفليقة بلي يا ودي انا دراهم ينقصوا لي زافير حبسوا نربي في ولادي ميشلين المراه دات لي بزاف دراهم. لابارتمون اللي كان يجي ليه بوتفليقة في جنيف ويقعد فيه ويبات عنده كانت تاع مصطفى بري كي طاحت به نا با بو لونتروتونيغ داوولو لا تي سيزي. مي ما قالش بوتفليقة بلي لا تي سيزي. جا خطره في 97 ولا في 97 بوتفليقة جا لجنيف. كي جا لجنيف راح لابارتمون هذاك حب يدخل لابارتمون من مدار يبات تاع خوه لقى بلي المفتاح تبدل. ايزون شونجي لا سيرور. عيط في التليفون مصطفى بري ما حبش يريبونديلو. بوركوا باسكو مصطفى بري نو فولي افي اونت il voulait pas lui dire que voilà j'ai perdu, je ne peux plus entretenir cet appartement, j'ai perdu une bonne partie de ma fortune, je ne peux plus t'entretenir. يعني دبر راسك وين تبات. غاضوا الحال بوتفليقة. هنا غاضوا الحال تالمو غاضوا اللي يحكوا تالمو غاضوا الحال يعني بدا يبكي. عيط لخوه سعيد à l'époque il était étudiant في باريس. كان يفيفي entre l'Algérie et la France وكان يجي لا سويس طون طون يشوف خوه كي كان عند مصطفى بري. بقى يبكي يعني حكى يعني كان هو بوتفليقة فهمها كانه خوه ارماه برا في الشارع. هذاك النهار دار ما حقد على مصطفى بري كيفاش خويا اللي رضعاتو يما رماني في الشارع. ومصطفى بري ما حكالوش باللي انا خلاص دراهمي راحوا يعني مون ارجون جو كومونس ا لو بيردر. j'ai donné une bonne partie de ma fortune à ma femme. شكون اللي دخل روحو هذاك الوقت؟ هنا احمد كونيناف يجي. احمد كونيناف est un Algérien qui s'est marié avec une Suissesse mais qui n'était pas de Genève, il était de Lausanne. Ahmed Kouinaf est un homme d'affaires. Babat Martou était un entrepreneur dans le BTP. Il تعلم مع مرتو مع باباها les affaires dans le BTP. Il commence à faire des affaires. كان عنده c'était un Ahmed Kouinaf, c'était un petit entrepreneur في وقت بومدين. هما les Kouinaf حكيت لكم حكايتهم. On a fait toute une émission sur Algérie parfois des Kouinaf, comment ils sont originaires de Maskar, ils se sont installés en Oran. Leur père avait une entreprise dans le BTP depuis à Oran, même في وقت بومدين كان يخدم شوية, etc. بصح من بعد Ahmed Kouinaf il s'est fait son argent notamment en Suisse. Les relations de son beau-père et de sa femme, avec la vie qu'il menait à Genève et à Lausanne, où il a aidé le commerce des bijoux, le commerce des matériaux de construction, et il a développé beaucoup ses affaires à l'étranger. Ça, il n'était pas un grand milliardaire, avec le temps, mais ils avaient de l'argent, mais un peu d'argent. Bon, leurs enfants étaient éduqués à la Suisse, l'entreprise familiale à Oran, et quelques affaires à l'étranger, mais pas plus. C'est pas M. Zigar, ou Mustafa Berri, Kanana Didano, ou Ahmed Kouinaf, il saute sur l'occasion, il récupère Bouteflika, il dit, Machi Mouchkil, créez-le dans un hôtel pendant un mois, من بعد شرالو قدابلو un appartement عاش فيها, وهنايا وأحمد كويناف وبوتفليقة ولاو صحاب. À ce moment-là, ils sont devenus très amis.
وهنا بوتفليقه شغل شاف كان يشوف في احمد كونيناف شغل دار فيه الخير، شغل وقف معاه. واسمومون لا ولا رضا كونيناف ولا يعرف سعيد، باسكو سعيد بوتفليقه كان يروح لا سويس في لافان دي زاني 90 يشوف خوه، كان شكون اللي كان يدور به في جنيف وفي لا سويس يخرجوا في لي سواري اكسيتيرا، سيتي رضا كونيناف. Le Reda Koyenev était le fils le plus débrouillard, le plus intelligent, le plus sympathique. كان يدور مع سعيد بوتفليقه في لا سويس، يروحوا لي بوت دو نوي، يخرجوا في ديسكوتيك، يخرجوا في سواري، يروحوا لي زيفينمون. هنا ولاو صحاب سعيد مع رضا، بابت بوتفليقه عبد العزيز بوتفليقه مع احمد كونيناف. سيتادير كانوا يتعارفوا في السبعينات، مي ما كانوش صحاب في السبعينات في الثمانينات، ولاو دي بون زامي على فان لي زاني 90. كوم بار هازار l'histoire, le destin voudrait que, a voulu que بوتفليقه devienne président en 1999. كي ولا بوتفليقه رئيس جمهوريه 1999، هنايا بوتفليقه احمد كونيناف ولادو زون بروفيتي. Ils ont profité énormément. Ils ont profité énormément comment بوتفليقه il a voulu rembourser sa dette pour les كونيناف. قال لي نتوما وقفتوا معايا كي خويا غلق عليا لابارتمون لقيت روحي برا وانتوما وقفتوا معايا، انا je vous rends totalement votre يعني je نكون معاكم راجل كيما نتوما كنتوا معايا رجال. احمد كونيناف il a développé son groupe énormément dès le premier mandat, dès l'époque où Bouteflika est devenu président. Le groupe COGC, Koninef Construction, etc., où il a un groupe très solide. Il est devenu le troisième groupe privé en Algérie après le Civital Talabra, Ali Haddad. Le groupe ETHB était Ali Haddad. COGC, c'était pratiquement 400 000, l'équivalent de jusqu'à 350, presque 400 millions d'euros de chiffre d'affaires. Il y a qui quatrième mandat, troisième mandat à Bouteflika. Donc c'était un groupe très riche. Mais les Koninef n'avaient pas que COGC, d'autres affaires, Monitix, دخلوا في l'hydraulique, داخلين في البâtiment, داخلين مع المترو d'Alger. Ils ont développé des entreprises partout, دخلوا dans de nouvelles associations, دخلوا مع des étrangers, les hydrocarbures. Ils ont totalement ils ont bâti un véritable empire. Mais un empire au sens propre du terme. Grâce à leur amitié. هذاك مصطفى بوتفليقه خوه اللي وقف معاه من الثمانينات حتى التسعينات، نساه دار معاه باسكو هو في بالو غلق له لابارتمون خليها باش يبات برا، ما دارش فيه كاع الخير. ولادو اون فوا اون دي في est parti voir Bouteflika, une des filles à Mustafa Berri, est parti voir Bouteflika quand Bouteflika était à Genève dans un grand hôtel situé pas loin de Lac Léman, lors d'une réunion internationale à laquelle Bouteflika a participé pour représenter l'Algérie. نهار كي جات بنت مصطفى بري باش تلاقى مع بوتفليقه، واش يقول لها بوتفليقه؟ يقول لها ما في لا اكسيبتي دو لا رecevoir، قال لها ما في tu me parles de tout sauf de mon père. Il a fait de مصطفى بري قالت له alors si je peux pas parler de mon père je vous dis au revoir monsieur le président. وجات رايحه ضربت معاه. قعدت العلاقات complètement، les relations sont restées complètement empoisonnées jusqu'à pratiquement qui est malade Mustafa Berri, il est devenu malade, ou il a Alzheimer, il a perdu beaucoup de son argent, etc. دخل لالجيري. هنا بوتفليقه قبل يعاونو باسكو زكاو عليه ناس قال هذا خوك مازالو خوك اكسيتيرا وعنده بنات اكسيتيرا وعايشين اكسيتيرا مع وانت عرفتهم راك كي خالهم اكسيتيرا كي عمهم اكسيتيرا. واش دار بوتفليقه؟ عطالهم ان ابارتو، عطالو يعني ان اندروا باش يبات فيه، عطالو دار في كلوب دي بان، فوالا عطالو اون ميزون في كلوب دي بان وين مصطفى بري عاش فيها، ولكن ما قعدش بزاف في كلوب دي بان وعاود رد له لا بونسيون تاع مجاهد باسكو مصطفى بري كان مع لارمي دي فرونتيير ولو اف ال ار لارمي دو ليبراسيون ناسيونال، عاود ردو لا بونسيون تاعو تاع مجاهد باش يعيش بها. دونك كان عايش في كلوب دي بان ويعيش بلا بونسيون تاعو تاع مجاهد. مالوريزمون تالمو مرض خلى خواتو لي بري ont toujours vécu au Maroc. Il a beaucoup de sœurs et de cousins et de cousines au Maroc. Il a quitté Alger راح عاش في المروك، ولادو داوه من الجي راح عاش في المروك. Il est mort le 18 juillet 2016. Le 18 juillet 2016, Mustafa Berri, le frère secret de Bouteflika, il est mort. Il est mort dans la discrétion totale. Ou qui même Saoud Zeggar, Mustafa Berri, il a emporté ses secrets avec lui. Alors que c'est une boîte noire du régime qui même Saoud Zeggar. Saoud Zeggar, il met en 1987. لو كان هذا مسعود زكار ومصطفى بري le frère secret de Bouteflika تكلموا وخلاو دي تيمونياج وخلاو دي بروف، لو كان عرفنا اليوم كيفاش النظام الجزائري راهو يمشي،
كيفاش بوتفليقه ولا رئيس جمهوريه؟ شكون اللي كان يعاونو؟ شكون كان يمول فيه؟ هو خو مصطفى بري. شكون اللي كان يدير نيغوسي به؟ شكون يقدر يصاب له خدمه باش يروح حتى ابو ظبي ويعاود يولي؟ C'est toute une histoire dont nous ne saurons jamais les secrets, sauf si les historiens vont s'y intéresser de façon très sérieuse et dès maintenant. Frère Bouteflika اللي راهو حي, toute la génération de toute cette histoire, Bouteflika اللي راهو حي اللي مازالو في لا ريزيدونس بريزيدونسيال تاع زيرالدا, مازال ختو الزهور كي هي لا كويزينيير تاعو وهي لا فيرميير تاعو, وهي اللي تزور يتلاقى معاه وهي اللي تريبوندي في التليفون اللي حاب يهضر معاه. C'est toujours lui, c'est toujours elle. Bouteflika lui-même a gardé ses propres secrets. Lui-même, il connaît beaucoup de choses. Sur l'affaire Zeggar, sur l'affaire Boumediene, sur l'époque Chadli, sur les relations avec les mouvements politiques internationaux, sur les grands dossiers des puissances mondiales, sur la guerre froide avec le Maroc. Bien sûr, Bouteflika, Bouteflika, il est عشرين سنة وعشتوه وعلى بالكم واش صرا فيه. Le troisième homme secret, مازال حي. Mais un jour, Bouteflika va dire tout ce qu'il sait. Je ne crois pas, vu son état de santé actuel. C'était ça l'histoire, les secrets de l'histoire de l'Algérie qu'on voulait vous parler. C'était quelques dossiers secrets historiques mais importants. Que vous sachiez, تعرفوا بلي بوتفليقة دخل politique parce que عنده خوه اسمه مصطفى بري اللي دار له لوبينغ ودخلوا في السياسة مع بومدين. لو كان ماشي مصطفى بري بالك بوتفليقة اليوم راهوش ني وزير ني شيف دايرة ني والو. لو كان مصطفى بري ما عاونش خوه بوتفليقة وما دخلوش في السياسة وما قنعش بومدين انه يديروا وزير يخليه وزير يخليه يدير ولا يخليه وزير الخارجية ويدخلوا في الكونساي دو لا ريفولوسيون. لو كان اليوم بالك تاريخ الجزائر كان تبدل كاع وكان ما عشناش كاع هذه الفترة هذه تاع بوتفليقة. هادو اسرار, هادو ملفات كبار لازم بالك المؤرخين يخدموا عليهم. وماذا بينا un jour il faudrait auditionner Abdelaziz Bouteflika. Si d'ailleurs il faudra faire son expertise médicale, est-ce qu'il pourrait parler ou pas? Parce que en connaissant les secrets de l'histoire, on peut avancer dans l'avenir pour ne pas reproduire les mêmes erreurs du passé. Et c'est important pour construire une nouvelle Algérie. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي. الله يكون في عونكم يا جماعة. إن شاء الله تكونوا بخير. أنا نتلاقى معكم غدوة إن شاء الله. Je vous dis au revoir. Nous recevons toujours vos questions, vos propositions, vos critiques. Nous vous remercions énormément. Partagez ce live. ونتلاقى غدوة إن شاء الله.